N yuli m-booni Akarima Mahmee Limpu Agape Naku Wata Professor Tampuli Kparila ni Fukura Duu Azuri Bata Naa Tiŋ Tibisa Pa Yiri Binkpila Naa Parinjɛ Naa Shiro Papa Yaro Yes Yuli maa nyɛla Abdulrahman Seidu ka sokam zaa lahi mi o Papa Yaro Comedy Baba Original Comedian n-tɛha Duuma Naawuni ŋun pii ma Best Comedian Salinim piibu n-ku gba nyɛ waliwali maa Di ʒimi ni ti text nyaŋ taba ti vooti di salinim ŋɔ maa yi ni mi yɛn yina ti vooti ka di baŋ yɛlimaŋli maa n-tɛha sokam zaa sa mi ti ni niŋdi li shɛm zuɣu kpaŋmiya maa ka yi yina ti chaŋ vooti Papa Yaro Comedy ka ti piri jaashee maa. Code maa nyɛla star 800 star ka niŋ 714 ka niŋ hash ka kpɛhi. A yi kpɛhi la a ni nya ka bɛ yihi nominee code maa na ka a tahi GG10 n code m-bala di nyɛla GG10 a niŋ a ni nya ka yuli maa yina ka a gba daa laɣiri maa niŋ di puuni shɛhi alaafee ka ti piri jaashee maa n kuna Papa Yaro Comedy. Shɛhi yi mi ti ni pun niŋdi li shɛm sokam zaa kpaŋ o maŋa ka o kpa n zalila Best Comedian of the Year ba di ka m pun yɛn Duuma Naawuni kum pii ti Best Comedian of the Year ba yi salima yi piibu maa n kpalim sokam kpaŋ o maŋ ka o vooti ti ka ti di jaashee maa. M puhiya pam ka paɣi Naawuni deei suhigu.